Tina is scharf auf das letzte Stickel aus em Adventskalender. Der Philipp hat des gwungen und schenkt's ihrer. Aber es is sched a kleiner Staubsauger. Maya verkauft gschenkte Stiefeln und kauft's nachher ums Doppelte wieder zurück, weil's depperterweis meint, dass des die von der Sarah gwen hant, wo derer angingen. An Hubert sei preißischer Diebsbangert versteht sich net gut mit seiner Mutter. Und wie sei dierkische Großmutter vom Spital zurückkimmt, reißt er sich a wingerl zamm. Aber die will ihren Reha-Platz gar net haben und ihre Tochter möcht bei ener einziehen. Uschi is bes auf en Winkler und Sophia sagt, dass er derer a Abfuhr geben hat und nix von derer will. Da werd die aber so fuchtig, dass sie jetzt an Gschwendtner statt an Winkler beim Wahlkampf hilft.